tala pu karing sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan kambe ra pu ding karelang pamilya. Ines and Angel Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Blesa Pimuar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Benis Lakindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrosinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Hoya, Jose and Presi Banyes, Ryan and Mark Hinco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlin, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, Gladys Howard and Haven Gabriel Manalili, Alma Diaz, Enrile Garcia, Edita Canalita, Maria Paz Soto, Joben Malyare, Giancarlo De Dios and family, Rebecca and Fernando, Maris and Joel Malit, Vanessa and Clyde, Christina and Fernan, Louie and Katrina Castro, Ustim Baste family, Rowena Guzman, Russell and Rusty Gilas, JL and Queenie Gasa, para king birthday nang Elvira Sikat. Safe travel, Roque family. Para king kayaduanan da Dites Calma and family, Teddy, Edelrina, and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervin Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Michaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine Ronillo, Rain Jasper, Conrado Vista, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carion, Nina Gonzalez, Angeles, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, para king kapaldanan da di Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Consolacion Manalos, Lucia Flores, Kel Corver Cunanan, Marietta and Roel, Roman and Tess, Joel and Edna, Milagros David, Cecil Manlutak, John Romel Manlutak, Ferdy Ustimbaste, Maria Gianna Canlas, Chrissy Jada Kabagay. Sabian king kaya, tita? Ini? Ini? At para king kapayapan da ring kaladua da ri Edilberto Gosioco, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Boy Bituin, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Corazon, Benicio, Roberto, Loreta, Rodolfo, Roberto Jr., Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Huang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Elbert Manalastas, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Jacinto Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Apung Nene, Apu Sinto, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Fortunata Lopez, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta Pedro, Cecilia Julio Julia, Medalia Hamilcar, Renato Rosario, Flora Melchor, Leonila Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana Roberto, Mirihilda Lebrada, Rodencio Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio Victor, Guillermo Beatriz, Magdaleno Severino, Andres Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Judita Uy, Beatriz Cortez, Marciano Teresita, Gilbert Carlos, Niña Carlos, Honorata Pedro, Jose Eugenia, Cecilia Bernardo, Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita Ruben, Elena Rinaldo, Saturnino Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Rosana, Elena Pedrito, Rosalinda Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas Apolonia, Herminia Pablo, Victoria Conrado, Felipe Herminihilda, Marivic Antonia, Jennifer Randy, Charlie Fernando, Francisco Ignacio, Jomer Carlos, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino, Rey Ronnie, Rafi Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda Luis, Corazon Emanuel, Rodolfo Ramon, Felicidad Santos, Juana Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon Maria, Conrado David, Natividad, Celi David, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Gloria, Martin Ruben Rafael, Maria Victoria Tomas Sani, Mariano Angelina Ricardo Marites, Manuel Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Manyala, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada Corazon Presi, Gliceria Andrea Francisco, Marvin Mariano Escolastica Hinco, Jesus Emerenciana Torres, Jose Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Miguel Maria Sicat, Juliana Corazon Sicat, Claudia Almario, Eleuterio Elfleda Paulina Felipe, Philip Vincent Paul Christian Braulio Junior, Paulina Ocampo, Rodolfo Sahagun, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Rufino Alipio, Maria Jesus, Herminia, Jesus Evangelista, Victoriano Malig Senior, Victoriano Junior, Fortunata Malig, Dominador Kayanan, Dolores Castro, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na itang ala nang makaganaka pa karela. Kapabaluan pu, anting kapagsadyan king daratang a Miyerkules de Ceniza, anyaran mi la pu ring palaspas a megamit anyang Domingo de Ramos nang milabasan a banua. Malyari yu pung lakwan king opisina o kaya panabilin karin kekatang Chapel Pastoral Council. Kadua pu, manyaus kami mu rin pu karing bisang pabinyag anting Katoliko a mikaedad 8 banua patas. Deti miyabe la karing mabinyag para king kapagmasusyan ning Bijilya ning Pasku. Karin pung bisa, malyari kayu pung lumapit karing katekista at atyu king catechetical store ning kekatang parokya. Malista la pu hanggang March 4. Makanyan mu naman king daratang a April 23, maganap ing kekatang kumpil. Kareng bisang makumpil a mikaedad 8 banua patas, malyari kayu magpalista balang Huwebes at Sabadu king catechetical store ning kekatang parokya. At katataulian pu, karing balang Sabadu ning bulan ning Marso, maganap ing entrance exam king kekatang seminaryo. Atin entrance exam para karing junior high school, senior high school, at college. Karing bisang sumubuk mag-exam at bisang magpari, karing detalye, malyari kayu pung makiugne king kekatang parish office ban palista, lagyu, ampon contact number. Dakal pung salamat. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Espiritu Santo, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kapatad, kaniting kekatang misa, abe-abe, ipayabut tala king Apung Ginu reng kapagnasan na ning kekatang pusu. Pangadi tala ring kekatang familia, ding malapit kareng pusu tamu, ding pakamalan tamu, pati na retang mesambit la, mebasang intensyones bayu tamu magumpisa. Yabe taya mu naman karing kekatang panalangin ing kekatamung Santo Papa, bang kanita malalagwa yang kumayap. King mipasyag a ebanghelyu ngeni, damdaman tamu ing panagat nang Kristong luguran tala ding kekatamung kasalang. E ta manusga. Dapot madalas magkulang tamu kareting paralan. Anya king umpisa niting kekatang misa, ganakan tala't sisian ding kekatang kasalanan, ba tang karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misa. Ing Ginu tutu yang mapaglunus at malunusan, inya nga tamung sasabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu, ya ing dalan ning kabiasnan, at ing pamibule king dibino mung tangka, ya ing panyulung ning katutuan. Ibuklat mu reng mata mi karing kekang dapat, dimbalugbug mi king kekang siwala ning kekang aus, ban ing balang dapat mi maging karagdagan ya king kekaming pamakirake king bie alang angga. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru nang Samuel. Inya i Saul, menulakan ya, at dinulung kanita king disyerto ning Zif. Kayantabe na la ring 3,000 kataung mepili king kabilugan na Israel, ban manintun kang David kanita king disyerto ning Zif. Inya inyang meralumdum na i David ampo i Abisai, ginapang lang linub king kampo, at misdan de karin i Saul matudtud ya kilub ning kampo. Ing tandus na makatarak ya king gabun king kabuntukan na, at di Abner ampon ding keyang sundalus matudtud lang makapadurut kaya. Kanita i Abisai ngana kang David, "King aldo iti birian ning Dios ing manabu ya king kekang gamat ing kekang kasalang nung bisa ka, ngeni mu rin itusuk ke king gabun king sarili nang tandus. Misanan ke mu, e ku na kailangan ing pagmakaladua ke pa." I David mekibat ya kang Abisai, "E me papaten, uling ninu ing malyaring lugpagamat king pinili na at linyan ne ning Dios, at kaybat ala yang pakibatan?" I David dela ne itang tandus, at ing lumbung makidanum atyu king kabuntukan nang Saul, at saka ne meko. Alang menakit, alang makibalu, alang migising metung man, pawalang ang matudtud. Pablasang pepatudtud na lang malalam ning Ginu. I David minta ya king kangatba at saka ya memandal king taluktuk ning metung a bunduk a makarayung bina. Malapad-lapad mu rin ing distansya pilatan da. I David mekibat ya, "Oyni ing tandus ning ari. Palipatan ye keti ing metung karing sundalus, ba neng kuanan, 'Ing Ginu ablasan na ne ning balang tau ing katuliran ampong katapatan na. King aldo iti, ing Ginu birian na kang menabu king upaya ku. Dapot e ku ayamyam king lub ku ing buatanan keng gamat ing pinili na at litnyan ning Ginu.'" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, kaladua ku. Purian me ing banal nang lagyu, mabilug kung pangatau. Pasalamatan me ing Ginu, kaladua ku. E mu la kakalingwan ding sabla nang kalam. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Patawaran na ing sablang sala mu, pakayapan na ing sablang sakit mu. Anguan na ing bie mu king kapahamakan. Puputungan na king ganaka ampon lunus na. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu mapamakalulu ampon maganaka ya. Banayad ya king pamimua, tutu yang malugud. Kapilan man e na kata lalawan, e na katamu paparusan. Antimo ing pangaintuliran ding dewa kanam ampon kasalanan tamu. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Nung makananu ya karayu ing aslagan king albugan, makanyan a darayu ing kasalanan tamu. Nung makananu na la daramayan ning metung a tata ring anak na, makanyan ya naman alunus ing Ginu karing atin takut kaya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Ing minunang tau, i Adan, meging mabie yang lelangan, antimo ing sasabian ning kasulatan. Dapot ing tauling Adan, meging espiritu yang babie, bie. Ngana wari, aliwa ing espiritual ing minuna, nune itang ketutubung katawan, at kaybat na kanita ya pamu itang katawan a espiritual. Ing mumunang Adan ibat ya keti king labuad, uling melalang ya ibat king alikabuk. Ing kaduang Adan menibat ya karin banua. Kabang ati tamu keti king yatu, kalupa tara ya itang minunang Adan a ibat king labuad. At ita na banua, maging kalupa na katamu nitang ibat karin banua. Nung makananu tamung miwangis ketang taung megawa ibat king labuad, makanyan tamu naman miwangis king taung menibatan banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lalakwanan da kayung bayung kautusan, mikakalugud kayu nung makananu ra kayung liguran. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, dapot ngakung sasabi kekayung makiramdam, luguran yu la ring kekong kasalang, daptananan yu lang mayap detang masama kekayu. Bendisyunan yu la retang manyumpa kekayu, at ipanalangin yu la ring manyira kekayu. Nung ing ninuman tampalingan na kayu king metung a pisngi, yampang ya naman kaya ing kasumangid. Nung ing ninuman kuanan ne ing balabal yu, pati na ing baru yu e yu ipagkait kaya. Dinan ye ing ninumang ating aduan kekayu, at nung kuanan ning aliwa itang mangaintulid kekayu, e yu na babawian. Daptan yu kareng aliwa itang buri yung daptan da naman kekayu. Nung ding taung malugud kekayu, ila mu reng luguran yu, nanung ulaga na nita para kekayu? Agyang ding makasalanan, kaluguran do retang malugud karela. At nung ding daraptan mayap, ila mu ring taung daptanan yung mayap, nanu ing ulaga na nita? Agyang ding makasalanan, makanyan la naman daraptan. At nung ding paparam yu, ila mu retang taung isipan yung ating apamayad kekayu, nanu ing ablas a panenayan yu pa? Agyang ding makasalanan, paparaman do ring kalupa rang makasalanan, at panenayan dang mabayad ing alagang peparam da. E makanyan, kailangan luguran yu la ring kasalang yu, at dapat kayung mayap karela. Mamaram kayu, at e kayu manenayang nanumang kabayaran. Maragul ing kayablasanan a tanggapan yu, at maging anak na kayu ning Kakatas-katasan, uling ya mismu, papakit yang ganaka kareng alang pasalamat at mangarok. Maging mapamakalulu kayu, antimo nung makananu yang mapamakalulu ing kekong Ibpa. E kayu mamatul kareng aliwa, ban ing Dios e na kayu naman atulan. E kayu mamarusa kareng aliwa, at ing Dios e na kayu naman parusan. Mamatawad kayu, at ing Dios patawaran na kayu naman. Dinan yu la ring aliwa, at ing Dios dinan na kayu naman. Mitmu, masaksak, mapitpit, at lapo-lapo ing ibie na kekayu. Mibulus angga king kandungan yu. Ing panyukad yu kareng aliwa, ya naman ing panyukad ning Dios kekayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Benging Dios pu kekayu ngan. Pakipugay na la naman deng kasiping yu ne pu. Good evening pu kekayu ngan. Meyari ne pu ing Valentine's Day ne pu, February 14. Mipadala no kanyan ding Valentine's cards, mepangano reng tsokolati, melanat no reng rosas, at aliwa pang sampaga. Valentine's Day, aldo papakit lugud kareng palsintan, kareng pakamalan. Aldo ne ning lugud. Abanggit ku ini uling ing ebanghelyu ngeni, panagkat na mu naman ing lugud. Pero aliwang klaseng lugud. Aliwa king lugud a akakit neng Valentine's Day. Ngana ning Ginu, luguran la kanu ding kasalang, daptanan la kanung mayap detang masama kekatamu. Panwanan ta la kanu ding manyumpa kekatamu, at ipangadi ta la kanu reng manabusu kekatamu. Dimdam ye pung masalese ing ebanghelyo. Ustu ya ing dimdam tamu. O ita ing mumuna nang panagkat Jesus, bista't man masakit ya. Lugud kasalang. E na mu minsan sinabing Jesus, nune inulit ne pa king kalibutnan na ning kekatang ebanghelyo. O ita ing mumunang panagkat at payalala na ning ebanghelyo, luguran ta la ring kekatang kasalang. Kapupusan ning dewakan nung luguran ta la ring kekatang kasalang. Balu tamu pu, ing marok, manganak marok, ing mua at palibuntuk, manganak mua at palibuntuk. Ausan taya ning the spiral of violence. Anger begets anger, hate begets hate, and so on and so forth. Okay? E tutuknang ing pamagkamua, e tutuknang ing sama lub. Ailala ku retang aduang security guard, miminum lang beer, mipamiru la. Nyang kai mepikun ya itang metung, mitas ne man boses itang kadua, mipanagkas la. Dikman ne nitang metung ing kutsilyu at siksak ne ing kairap na. Ikua ne pang abagut at apapakbung ing baril na nitang mesaksak, atyu la ngening parehu king ICU. Megumpisa, mitas ya boses ing metung, mepikun ya. Okay? Uli na nita, okay? Meragul nang meragul ing gulu. Okay? Bakit ot panagkat nang Jesus ing lugud kasalang? Muna, ing lugud kasalang, pupupusan na at tutuknang na ing pamanablas. Ing natural a kayungyungan na ning tau, pamagbenggansa at pamagiganti. Ustung penasakit da ka, buri mu panasakitan me ya naman. Ustung pemakarine da ka, buri mu pamakarine ya naman. Mata sa mata, ngana. Ing batas nang talyo, lex talionis, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Pero ing lumual kanita, okay, daragul nang daragul ing pamagkamua, daragul nang daragul ing gulu. Mituknang mu ini kapamilatan ning lugud king kasalang. Alimbawa pu, papatdan me ing api king ape. Okay? Patdan me ing api, tugtuganan me ing gasolina. Ali pu, lalu yang mikalabkab. Patdan me ing api king danum. Makanyan mu naman pangaras king mua, pangaras king karokan, pangaras king palibuntuk at pamanablas. Patdan mu king lugud. Amen. So, in a way, love of the enemy stops the spiral of violence. Kadua, penagkat nang Jesus ing lugud kasalang uling ita ing paralan na ning Dios. King dimdam tamung ebanghelyu, nganang Jesus, ing Dios maganaka ya, agyang karing alang pasalamat at karing marok. Maging mapaglunus kayu, ngana, nu makananu yang mapaglunus ing Ibpa yu. When we forgive our enemy, we follow the way of God. We imitate the Lord in His ways. Ing pamamatawad kasalang pamakilupa ya king Apung Ginu. At ing Apung Ginu balu tamu, akakit na ing kayapan agyang karing kasaman tamu. Akakit na ing ganaka agyang kareng isipan tamung marok. Akakit na ning Dios ing kayapan agyang kareng taung yugse na ning lipunan. Okay. Aku pu balang second Sunday ning Domingo, magmisa ku king provincial jail, alas 6 ning abak. Kaybat kung migmisa, pakisabian ku la reng makasukul karin. Deng mapanako, deng mialiwa nang asuntu ing arapan da. Isip tamu, mangarok la ngan deng tau karin. Pero potang makipagsalita ka karela, akit mu atin la namang kayapan. Okay? Akit tamu atin la namang kayapan. When we forgive the enemy, we follow God. We follow the way of God. A manakit king ganaka ning metung a tau, agyang nanu pa ing agawa na. At katlu, okay, neng mamatawad tamu kareng kekatang kasalang, okay, neng mamatawad tamu kareng kasalang, okay, ing kekatamung sarili, we liberate ourselves. Okay? Ing e pamamatawad, kulungan ya. Itang mekapanasakit keka, okay? O ita, kanyaman a bie. Ing manasakit, potang e ka mamatawad, aliwa man itang kasaman mu. Okay? You become a prisoner. Metung kang prisoner na ning kekang mua, ning kekang sakit a lub. At milibri ka mu karin potang mamatawad ka. I Dale Carnegie ngana, "When we hate our enemies, we are giving them power over us, power over our sleep, our appetites, our blood pressure, our health, and our happiness. Indeed, when we do not forgive, we carry a heavy burden on our shoulders," ngana. Unforgiveness is a heavy burden to carry. Okay? Potang e ka mamatawad, mabayat ka pilubluban. Okay? Ing sakit a daramdaman mu, pidala-dala mu. Kailangan mung maulu. In a way, forgiving the enemy is a form of healing. Metung yang pamanulu king kekang sarili. Okay? Potang e ka mamatawad, maliswas ka, ala kang karatunan. Datang mu ing karatunan, potang mamatawad ka. Amen. Okay. Unforgiveness is a heavy burden to carry. We cannot hurt the perpetrator by being unforgiving, but we can set ourselves free potang mamatawad tamu. Ngana nitang metung sinulat, ing mua mengaring asidu, ing mumuna nang sisiran, yapin ing kayang datukanan. Potang manatili ing mua kekatamu, sisiran tamu ing kekatang sarili tamu. Pipilinan tamung manatili ing sugat nitang gewa da kekatamu. We liberate ourselves. When we forgive, we liberate somebody, and that somebody is ourselves. Amen. Amen. Tapikan me ing kasiping mu, sabian mu kaya, "Mamatawad na ka." Atyu ka pa pu kiyan. Pakitapik me ing kasiping mu, sabian mu, "Mamatawad na ka." Luguran me ing kekang kasalang. Amen. Amen. Kadwa at katataulian, panagkat na mu naman ing kekatamung ebanghelyu, migit king asahan, migit king asahan, ya sanang kekatang gampanan. Go beyond expectation. Okay, timpaling na ka king metung, ibie me ing sumangid, inawad ne ing kekang tsinelas, ibie mu pati kekang baru, ngana ning Apung Ginu. Go beyond expectation. Balu yu pu, dakal klasing lugud, ating lugud a mayan at malagwa, atin mu namang lugud a masakit. Lugud a mayan, itang lugud ning Valentine's Day, lugud king Apung Ginu, lugud pengari, lugud kapatad, lugud kamag-anak, lugud asawa at kakaluguran. Then, malagwa la, mayan la, lugud a mayan, lugud a malagwa. Pero atin mu namang lugud a masakit. Penasakit na ka, ininsultu na ka, pemakarine na ka, pemuraitnan na ka, pinyira na ka, luguran me ya. Pero nung liguran me, masakit. Pero nung agawa ta ya, agawa tamu ing masakit. Patse gewa na keka ita, e me buring sintukan, e me buring dungusan, e me buring sagapan. E ka wari bisang mablas, luguran me ya. Masakit pu, ne? Amen. Lawen yu ne pu ing kasiping yu. Makananu ya? Masakit ya o malagwa yang luguran? Ing tutu na, masakit o malagwa? Nanu pu? Masakit o malagwa? Oh, come on. Talaga? Malagwa yang luguran? Agyang potang magbuisit ne ya? Agyang potang pagamus ne buntuk? Takaya la ka king mood. Balu yu pu, ing masalpak a panulu, ing masakit a injeksyon, e mu wari ilang makakayap. Kakarug ku potang munta ku king dentista, pero balu ku yang makasalese kareng ipan ku. Nganang Jesus, nanung ablas ing kekong panenayan king Dios, nung luguran yu la detang mung malugud kekayu? Agyang deng marok, gagawan da ita. At nung ding kakaluguran yu, ila mu bukud ding pakisabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Ing pangumbiran nang Jesus, lampasan tamu ing kekatang akasanayan, lampasan tamu ing asahan da kekatamu. Luguran mu la ring kekang kasalang, at ipanalangin yu la reng lulupig kekayu. Migit king asahan yang pagsumikapan tamu sanang daptan. Amen. Tapikan meng pasibayu ing kasiping mu, sabian mu kaya, "Go beyond expectation." Go beyond expectation. Okay? Migit king asahan, ya sana kekatamung daptan. I San Ignacio, ing pundador da reng Society of Jesus ding Jesuita, deng makabandi king Ateneo de Manila. Ing karelang motto, "Ad maiorem Dei gloriam," for the greater glory of God. At nganang San Ignacio, penabilinan na la reng kayang pari at ding kayabe na king kayang kongregasyun, metung ing amanung likwan na karela, magis. Magis king Latin, buri nang sabian, more. Na anumang gagawan mu, you do something even more. Beyond expectation. Go beyond expectation. Kapatad, lugud kasalang, lugud kasaman, lugud e ta buri, lugud iwasan nung malyari, lugud a masakit, dapot king kabanalan, karin na katamu lalapit. O ita ing reseta ning Ginu, o ita ing babie nang panulu, makasadya taya sanang inuman at tanggapan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu ngeni. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kakaluguran ning Ibpa tang atsu banua, binayang meging mayap kekatamu. Manalangin ta keya ban ing mapamakalulu nang lugud, ya ing maging tanda ning kekatang relasyun king balang metung. King balang panalangin ipakibat tamu, Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Ulitan taya. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para kekatang ngan sablang Kristiano, ban ing kapagsadyan tamung mamatawad at alang patanat a pamagdulap, kapanupayan at kapayapan, ituldu re i Kristo at ing keyang ebanghelyo. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing alus e maniwala king pamamatawad, para karing e babie tamung pamikatagun karing aliwa, ding sesese samang lub, ding binulag na't pepasyasan a lub ning kamua, ban ing Dios pagkaluban nong pakalulu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing anggang bansa ning yatu, ban ing karelang parasan, e politikal o pinansyal a kayupayan, nune pangkabilugan a pamisanmetung at pamikaluguran, kambe ning kagalangan para king matulid na't interes ning metung at metung. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing manalipit at kasalang ning kasalpantayanan, ban ing pakalulu ning Dios patawaran na la at ibuklat ding mata ra king maglalang nang lugud ning Dios para karing balang tau. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing kekatang komunidad Kristiana, ban damdaman tamu ing aus nang Jesus, milele karing kekatang pamisagsagan at kaimutan. Ban alupig tamu ing dewakan kapamilatan ning kayapan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para king banal a Papa Francisco, ban ing Dios ning sikanan ipagkalub na sana keya ing malagwang kapaldanan, ibat king kapanamdaman a keyang daralanan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. O mapamakalulung Ibpa, kaluguran mu pa murin ding alang pasalamat at migtaksil keka at kayabe keka reti. Saupan mu keng miyabie karing kekeng sarili, antimo ing depatan mu, ban ikeng maging Ibpa mi, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kakaluguran, bang ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang saplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kabang daraun mi ya iting ain, ing pamanyamba mi king espiritu at king katutuan, pagdalan na ke sanang kaligtasan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, para king pangatsu mu at dapat mu keti king yatu. Busal ning pamisalangsangan at pamisagsagan, balu mi king ika ing miyayarap king kapayapan karing kaisipan mi. Ing Espiritu mu babayuan no reng pusu mi, ding mitutunggal magmula lang mililibayan amanu. Ding mikawani miyayaduangan lang gamat at king pamikakaluguran, at ding bansa miyabe-abe reng pagdulapan ing dalan ning kapayapan. Magobra ya ing Espiritu mu, potang ing pamikaintindi wawakasan na ing sigalutan, potang ing sama ipawi na ing pakalulu, at ing benggansa munye dalan king pamamatawad. Para kaniti, sukat da kang alang patan at pasalamatan at purian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing makatuliran nang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, kapatad, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na ning kapatad tamung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, saupan mu keng mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban dasnan mi ing katuparan na niti king kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Kapabaluan pu, anting kapagsadyan king daratang a Miyerkules de Ceniza, anyaran mi la pu ring palaspas a megamit anyang Domingo de Ramos nang milabasan a banua. Malyari yu pung lakwan king opisina o kaya panabilin karin kekatang Chapel Pastoral Council. Kadua pu, manyaus kami mu rin pu karing bisang pabinyag anting Katoliko a mikaedad 8 banua patas. Deti miyabe la karing mabinyag para king kapagmasusyan ning Bigilia ning Pasku. Karin pung bisa, malyari kayu pung lumapit karing katekista atyu king catechetical store ning kekatang parokya. Malista la pu hanggang March 4. Makanyan mu naman king daratang a April 23, maganap ing kekatang kumpil. Kareng bisang makumpil a mikaedad 8 banua patas, malyari kayung magpalista balang Huwebes at Sabadu king catechetical store ning kekatang parokya. Katataulian pu, karing balang Sabadu ning bulan ning Marso, maganap ing entrance exam king kekatang seminaryo. Atin entrance exam para karing junior high school, senior high school at college. Karing bisang sumubuk mag-exam at bisang magpari, karing detalye, malyari kayu pung makiugne king kekatang parish office ban palista lagyu ampon contact number. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Midaun na ing kekatamung misa, ume kayu king kapayapan, lulugud, pati na kareng kasalang. Salamat king Dios. Purian taya ing Apung Ginu. Benging Dios pu kekayu ngan.